Rero bakunzi ba Samuzo TV mbanje kubasuhuza nizera ko meze neza, mbibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira mukomeze kubona amakuru ku gihe. Umuraperi Lil Nas aravuga mu rukundo n'umusore mugenzi we. Umuraperi w'umunyamerika Lil Nas uzwiho kuba akundana n'abo bahuje igitsina baravuga mu rukundo n'umusore mugenzi we akaba n'umuhanzi Code John. Montero Lamar Hill, umuraperi akaba n'umwanditsi w'indirimbo wamenyekanye ku izina rya Lil Nas, kuva yamenyekana ntabwo yakunze kuvugwaho rumwe na benshi dore ko yatangaje ku mugaragaro ko ari umutinganyi. Nubwo hashize igihe uyu muraperi nta bihangano asohora ndetse atakivugwa cyane, ubu yongeye kugarukwaho nyuma y'amakuru yakwirakwiye ku binyamakuru by'imahanga ko yaba ari mu rukundo n'umusore mugenzi we witwa Code John. Ibi byavuzwe nyuma y'aho Lil Nas yafotowe ari kumwe n'uyu Code John usanzwe ari umuhanzi ukizamuka, ubwo bombi batemberaga mu mihanda ya Los Angeles. Kimwe mu byatumye bavugwaho ko baba bafitanye umubano wihariye ni uko Lil Nas yafotowe amusoma ku itama, ibintu byavugishije benshi. TMZ yatangaje ko kandi ikindi cyatumye benshi bakeka ko aba bombi bari mu rukundo ari uko Code John asanzwe nawe akundana n'abo bahuje ibitsina. Aba kandi baherutse kwitabira igitaramo cy'umuhanzikazi Adele cyabereye Los Angeles, aho bagaragaye bahuje urugwiro. Umuraperi Lil Nas yagaragaye asoma Code John bavugwa mu rukundo. Lil Nas na Code John bafotoye bari mu muhanda wa Los Angeles. Baherutse guhuza urugwiro mu gitaramo cy'umuhanzikazi Adele. Lil Nas azwiho gukunda kwambara imyambaro y'abakobwa. Ikindi kandi uyu muraperi yatangaje ko akunda abagabo bagenzi be mu mwaka wa 2020, bituma atakaza abafana benshi. Iki kintu uyu muhanzi cy'ubutinganyi si ikintu cyiza, nk'abanyarwanda dukwiye kukirinda kuko ni ikintu kibi cyane cyatuma u Rwanda rwacu rusenyuka. Rero dukwiye kubyirinda tukabikumirira kure bitari byagera mu Rwanda. Rero yanga akaba ari amakuru mwagezweho n'icyo cya Samuzo TV. Bibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira mukomeze kubona amakuru ku gihe. Thank you.